di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, daudaun ne'e ami iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Dili, hodi atualiza ba ita-boot sira relasiona ho prosesu despeju administrativu ne'ebé hala'o husi governu, ne'ebé lidera husi Sekretáriu Estadu Toponímia no Organizasaun Urbana, SEATOU, iha área Marinir nian, suku Madohi, postu administrativu Dom Aleixo, munisípiu Dili. Maluk sira, hanesan ita hotu akompaña, despeju administrativu ne'e hahú kedas horisehik. No daudaun ne'e termina ona. Atu hatene kona-ba progresu husi prosesu despeju administrativu ne'e, tuirmai ita akompaña entrevista ne'ebé Ajénsia Tatoli halo ho Sekretáriu Estadu SEATOU, Señór Germano Santa Brites Dias. Madohi nian, liuliu ba aeroportu, ho PAM Dili, apoiu tomak ne'ebé mak ami halo, ho jestaun merkadu sira hotu. Komesa horisehik, loron tomak, ita halo iha kraik ne'ebá, la'o ho susesu, nune'e mós, ohin dadeer, to'o agora, ita halo to'o 4 horas de'it, ou 3:30 de'it, servisu hotu tiha ona. Sei haree katak servisu ne'e la'o di'ak tebes, mai ho ekipa konjunta boot ida-ne'e. Ami la'o di'ak, tulun mós husi seguransa, para bele fó apoiu ba iha terrenu. Liuliu Obras Públikas ne'ebé mak IGE diretamente tun iha terrenu, ho ekipa tomak. Bele fó asisténsia servisu ida ke di'ak tebes para depois bele atinje tiha planu ida-ne'e. Husi uma-kain 57 horisehik ne'ebé konsege halo despeju ne'e, no husi ekipa rasik prepara transporte lubuk ida. Husi rezultadu ne'ebé ita-boot sira apoiu liuliu ba transporte sira-ne'e, maioria ba iha munisípiu ida ne'ebé? Horisehik, tuir ami-nia hatene iha terrenu, iha Lospalos ida, no mós Metinaro, Likisá, ho Tibar, mak ne'e de'it. Kareta sira ne'ebé mak ita prepara, ita uza de'it kareta la to'o 10, kareta lima ka neen de'it mak sai. Seluk ne'e hela iha Dili laran. Iha besik-besik iha Dili laran. Barak ke hakarak hatete de'it ba munisípiu, mas na realidade sira temi mak ba munisípiu, maibé sasán sira-ne'e kuandu lori ba hatún hela iha sidade laran de'it. Dook liu mak Lospalos ida de'it, seluk ne'e iha Likisá, Tibar sira-ne'e de'it. Sekretáriu Estadu bele esplika kona-ba prosesu notifikasaun lubuk ida ne'ebé governu fó to'o ikus sira la kumpre hodi governu halo despeju administrativu horisehik ne'e. Depois de governu halo despeju administrativu, tanba sira, antes ne'e sira mós iha verifikasaun dadus husi MOP nian. Maibé depois notifikasaun sai sira la kumpre, sira-ne'e sei iha direitu ba indemnizasaun ka ou lae ona, liga ho ida atu hetan sira-nia direitu ba sira-nia uma no mós ai-horis ne'ebé. Tuir lei ne'e, kuandu ita la koopera, dezobediénsia ba desizaun governu ka Estadu nian, ita-nia direitu ne'e lakon. Ita lakon ita-nia direitu. Maibé, tanba ANTL, liuhusi ekipa konjunta boot ne'ebé mak halo hela levantamentu, bolu dala hira kada zona, depois, dezde notifikasaun primeiru fó fulan tolu mós la kumpre, la koopera. Entaun, pasiénsia. Hakarak ka lakohi, ita iha ona lei atu obriga. Primeiru ita mai koordena, halo didi'ak mós la koopera. Depois, kuandu ita koordena didi'ak mak la koopera, ita tama ona iha lei nia laran ne'e atu aperta ona ita para ita bele hakru'uk ba lei ne'e. Mas na realidade ita la hakru'uk ba lei, ita hakarak kontra nafatin, prontu, Estadu foti ona desizaun tenke halo despeju administrativu, obrigatoriamente tenke hasai, para nune'e alargamentu ba espasu aeroportu ne'e bele fó biban ona ba kompañia sira bele halo para ita bele atinje tiha planu governu nian ba 2028, 29 nian. Sira la iha ona direitu ba indemnizasaun? Kona-ba indemnizasaun, sira iha direitu ba uma ho ai-horis sira ne'ebé maka durante ne'e balu selu tiha ona, balu seidauk. Kona-ba rai, ne'e orsida ba iha Terras mak hatene tanba ita mai ne'e desizaun tribunál nian, ita ezekuta orden de'it. Orden tribunál hatete katak rai ne'e a favór ba Estadu, ita halo servisu. Maibé sira ne'ebé mak sei hakarak ko'alia sira-nia direitu, sira iha advogadu, sira bele lori ba tribunál, hanesan baibain ita enkontru, ita hatete. Ita ko'alia dala ida de'it, hanesan ema, ita ko'alia dala ida rona ba buka dalan. Presiza ita mai haklalak malu, iha terrenu la iha solusaun buat ida. Entaun, ita hotu-hotu tenke buka lia-loos. Ba ko'alia ho sira-nia advogadu, lori ba. Maka 507 ne'e hotu ona no daudaun balu sei iha ne'e karik tama iha faze tuirmai. Sira ne'ebé mak agora iha hela faze pelebaran ida 30 metros ba laran ne'ebá, ne'e sei faze segundu fali. Agora faze primeiru ita loke ba ne'ebá, faze segundu aban-bainrua ba futuru, ita sei halo tan alargamentu ba kraik tan. Tanba ne'e, ita husu ba populasaun sira iha kraik atu prepara an katak iha faze segundu mai karik ba futuru, sira tenke prepara an para hamamuk fatin sira ne'ebé mak Estadu presiza ba aeroportu ne'e duni. Tanba ne'e ba aeroportu tau aviaun la'ós atu ita atu para kareta iha laran para depois ita atu husik hela ne'e ladún di'ak. Entaun, hotu-hotu tenke haka'as an, hakru'uk ba lei ba, kumpre, atu nune'e Estadu rezolve ita-nia problema karik, ita mós rezolve, ita simu ulun malirin. Horiseik to'o ohin, depois de governu halo despeju, komunidade afetadu 57 karik mai ko'alia ba asuntu ruma ho ekipa, liuliu liga ho sira-nia direitu ne'e. Horiseik ami la ko'alia buat ida, tanba horiseik komu ita hahú, entaun servisu ne'e tomak hela, ita la fó tempu ba, husik tempu ba afetadu sira atu mai ko'alia, tanba ita enkontru tiha ona, ita informa tiha ona, ita fokus ona tempu. Deadline ba sira. Depois ita husik tan to'o tiha kuaze semana rua liu tan tiha ona. 10 dias ne'e ita husik to'o tiha horiseik kedas mak ita foin mai ne'e, tempu ne'e naruk loos ona. Entaun sira mak tenke komprende. Sira hakarak ko'alia ba ko'alia ona. Tanba informasaun ne'ebé mak mai husi ANTL, husi prezidente rasik, kuandu bolu sira la kumpre, la bá. Entaun, horiseik ne'e tempu ba ita para ita atu mai halo servisu. Inklui mós horiseik balu halo informasaun hasai kareta ambulánsia lori mai iha ne'ebá. Ne'e orientasaun ministru nian ba iha señór prezidente autoridade Dili, para akompaña ambulánsia ne'e mai iha laran, para hodi prepara, kuandu sobu hanesan ne'e rate sira iha laran ne'e, hasai mate-ruin tau iha laran, lori ba semitériu. Ou na'in sei iha, lori kedas iha fatin. La'ós ambulánsia ne'e mai para atu hanoin aat ka tula ema mate ka ne'e, nunka. La presiza ambulánsia, ambulánsia ida tula de'it ema moras mós ita la presiza atu lori mai ne'e. Ita sei lori ida ambulánsia ida metan mate nian ne'e lori mai para atu hein. Kuandu sobu iha laran ne'ebá, kuandu hetan rate ka ki'ik ka rate boot iha, ita ke'e, na'in ke'e, ita ke'e, entrega na'in, lori ba iha ne'ebá. Se la hetan, na'in la iha, ita hasai, ita lori ba semitériu Bekusi. Ne'e objetivu husi ambulánsia ne'e mai. La iha ita atu politiza sasán Estadu nian para atu mai halimar iha terrenu. La, ita servisu ho orden, servisu ne'e bá loos mai loos. Ita servisu ho lei mak ita halo, ita la. Tanba ne'e maluk sira ne'ebé mak lee buat ruma, balu halo fali informasaun sobre Citilink tun arbiru de'it ka tun sala ne'e, lalika ba fiar buat sira-ne'e, ne'e hoak. Ita diretamente terrenu ne'e ho ekipa konjunta boot. PNTL asegura hela situasaun sira-ne'e hotu, ita halo de'it servisu. Obrigadu.